Azul, azul, bonjour, ṣbaḥ lxir fell-awen, ar srid akidi, anda awen-id-awiɣ ilmezwir, la revue de presse, d acu i d-llan yiɣmisen ass-akini, ladɣa sin yiɣmisen akini i nḥemmel ad ten-id-yawi, yiwen aɣmis n waddal neɣ un journal sportif compétition, ma d wayeḍ d aɣmis n tsertit, voilà, les informations générales, Liberté. Ad nebdu s compétition. Compétition, d acu i d-yenna ladɣa, ladɣa ɣef wayen yeɛnan la JSK, akka tettwalim, yenna-yak, la JSK depuis hier à Conakry, tewweḍ ar Conakry. Yenna-yak, vu le score de l'aller, on est favori, mais c'est l'Afrique. Yenna-yak, l'absence de Banouh, l'absence de Banouh Hajima est handicapante. Akka tettwalim, dakini, donc, voilà, surfet-iyi, iḍerrun-aɣ-id de petits soucis akka la connexion. Akka tettwalim, donc, il fallait, d'après akka d-yexdem compétition, yenna-yak, les joueurs sont traumatisés. Yenna-yak, il fallait à la fois évacuer cet incident et aussi notre très mauvais match. Le 11, j'ai deux hésitations. Voilà d acu i d-yenna Velud, ɛla ḥsab aɣmis akini, voilà, aɣmis akini. Tettwalim daɣen dakini, Algérie-Colombie à guichet fermé. Nzan déjà, teslam-as-id, ladɣa iḍelli, i umeddakel-nneɣ i d-issawlen dihin ad ilin, yenna-d belli ssawḍen tura, utiki yessaweḍ ar 200 euros, 200 euros, ben, win yebɣan ad yeḥḍer timlilit. Voilà. Voilà, ad nuɣal ɣer la JSK, donc c'est un entretien neɣ d acu-t akkagi, n Velud, akka tettwalim, voilà, voilà. Nekk accoster à l'arrivée i Fransa i t-id-steqsan, imi yewweḍ ɣer Fransa i t-isteqsa Mass Massinissa Ḥacur. Voilà, donc tzemrem ad twalim mbeɛd l'entretien-akini, il PDF, il PDF, win amek i s-qqaren, i d-itteffɣen, itteffeɣ-d tameddit, ɣef lwahi n ssaɛtin, tzemrem ad twalim. Voilà, Banouh akked Juma ur ddan ara. Voilà, forfait pour la bataille de Conakry. Voilà. Dakini, nnan-ak, un dirigeant de Horoya a tenté d'empêcher Marek d'inspecter la pelouse. Voilà, ur neẓri ara ɣef wacu exactement. Voilà, d acu i d-yekteb le compétition. Dakini, nnan-ak, la JSK paye les frais de l'inconscience de certains de ses supporters. Voilà, mbeɛd ad d-nuɣal, mazal ad d-nuɣal ɣef temsalt-akini, ad d-nuɣal fell-as, ad nẓer d acu yellan, s'il y a des gens présentés à la justice, d acu, ur ilaq ara kan ad nettɣiwal, ilaq ad nerjut lweqt ilaqen i wayakini, parce qu'il y a des délais, il y a des procédures, et il faut les... Voilà, donc, Liberté, Liberté tura d acu i d-yewwi, yewwi-d ɣef la marche-nni n yiḍelli. C'est le peuple qui est président. Voilà. Karim Tabou, Karim Tabou, akka d-tettwalim dakini, à nouveau en détention. Voilà. Voilà. Surfet-iyi, ɛni truḥ la connexion diɣen. Truḥ-iyi la connexion, neẓra acuɣef. Voilà, akka d-tettwalim dakini, Liberté d acu i d-yenna. Yemmut Jacques Chirac, impressionnante manifestation en Algérie, c'est abracadabrantesque. L'expression de Jacques Chirac, Ibn Laɛfu Rebbi, iḍelli di Fransa, d aselway tegduda n tmurt n Fransa i yewwḍen leɛfu Rebbi. Voilà, donc, yewwi-d ɣef la marche n yiḍelli, yewwi-d surtout ɣef Benflis akked Tebboune, duel factice pour hypothétique élection. Voilà. Les candidats ad qeddmen iman-nsen les élections. Lweqt ideg agdud azzayri ur yebɣi ara les élections akken. Donc, ur ibeddel ara le système. Voilà, le Tabbou à nouveau arrêté en détention préventive. Voilà, wagi d l'essentiel, donc, les journaux, il n'y a pas grand-chose. Voilà, aql-aɣ di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ seddaw unat l'entrée, unat l'hôtel Abzin. Donc, ad nɛeddi ar tama-nni. Donc, la tettwalim le centre-ville. La connexion. Tettruḥ-aɣ la connexion. La tettɣawal. Il y a de l'excès de vitesse. Il y a un excès de vitesse. Il y a un excès de vitesse dagi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Toujours dénoncé, il y a un excès de vitesse, surtout ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ akked deg yiḍ. Yettili un excès de vitesse dagi di temdint n Tizi Wezzu. Voilà. Akka d-tettwalim dakini. Voilà. Vitesse incroyable. Voilà. Voilà. Awalen. Aql-aɣ di centre-ville, tamdint n Tizi Wezzu. Ddut-d yid-neɣ. Ad naweḍ ɣer zdat-inna. Aruḥ ay amɣar, ruḥ. Hop, wagi d lqaɛa. La traversée. Ma qqim-d ttxezzireɣ syin. Hada acu yebɣa. Voilà. Un jardin qui délaissé. Un jardin délaissé. Voilà. Wagi qqaren-as square 1er novembre, yettwaɣleq waḥed qrib ɛamayen ayakini. Ulac wi ikecmen ɣur-s. Voilà. Un jardin. Un jardin n la ville n Tizi Wezzu yettwaɣleq acḥal ayakini tura, hata. Wa d ayen at yerruyen. Wa d akken i yerruyen. Voilà. Voilà, jardin centre-ville, ma d lebɣi ilaq ad tt-ɛiwden akk. Dmi s-xedmen les allées akken yeqqel d ayen n diri akk. Il est mal conçu. Il est mal conçu. Voilà, akka dihin akkit, centre-ville, nnas dihin il y a un gargotier. Da ad yexdem tiswiɛin, ad yexdem tiswiɛin ur ixeddem ara. Voilà. Hadi hiya. Voilà. Akkagi, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ma yella kra n l'événement, a wen-id-nexdem srid, ur tettut ara tameddit, tadwilt-nneɣ, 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 ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-ikkin, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.